Tang saimaya wngnai ba. Kaisa nukhungo kaisa gari bisingo gotona gotoi tongwi saimaya. Abo kebo poito chano, chajaknai bo kok ya abo hai se kok. Abo obo srai srai mo hui tono hai se borok borok. Borok omono hui tonkha. Tei a chaya khainai borokno borok chubaui tongkha ba support khai tongkha. Omo kaisa chwng srai srai nukjagwi tongo. Omo se kok hai se kok. Khaina nangmani hwnkhe to chwng poito khaio jotono miyani o je incident no to jotono sai manbaikha. Obono twino chwng tini o thana chini borokni sorkarni officer phaina kok thumna haini khwnamani bagwi chwng tini bo malaina hwnwi chwng phaimani bagwi case wngkha karon bwrwi rokni bahai bwrwi bini thani haino phaijak jehetu bo tini oro phainamani bagwi bo bwrwi investigation khaikha. Kwchwng bwrwi rok malaina thangwi thangkhe miyani je singjak bini borok je omo hai gotona wngmani obo khe chwng kok Bo tabuk bo bahai rok wngkha? Borok to sao, mane obo kisa jora nai manwi sao, tang hwnmale karon identify khainani kisa kuk sinai hinwi sao, tang hwnmane obo kaisa clear wngna bagwi karon evidence kaham clear wng tongkha je a borokno kaham khe sini maya kunu sinijaknai amo hai lama kwrwi wng tongkha. Kisa ukuluk wngmani bai borok romwi manani belai tubui tongkha, kisa jora nanai hinwi borok sao. Haiphano chwng sakha, karon boni thani kwbangma lama tongmani hai jana khe CC footage rok borok emne naikhunwi sao chwng swngkha, kisa boroni ja chongmani haio. Hwnkhe naimani abo kisa distance kisa hakchal tongma bui abo coverage wngya hinwi sao, hai belai clear khai aro bo nukjakya hinwi sakha. Hwnkhe borok tobo chwngno to kaisa kok rwkha, chwng to sakha o case no norok kisa naidi, karon bobo bwrwi jehetu, hetu bang khe bobo sao a bwrwi no ang feel khaimano obono hinwi sao. Hwnkhe borok bo kisa jora le nangwi mano hinwi sao. Tobo borokni best ni borok try khainai hinwi sao ta. O case no borok, mane borok nainai kaham khe hinwi sao ta. Hwnkhe chwng bono kaisa jora bo sankha. Hwnkhe borok jora sankhe no kokno sao ta, chwng 24 hour chwng jora kha borokno, jate borok o borokno jeno arrest khaina twi. Atwi khe borokno chwng samani yagulo no borok kok sao je kisa jora bo nangwi mano, norokno chwng jora bo manglak atwi sao ta, tamni kisa mo juda hai samani bagwi kaisa clear khe tongmani bagwi kisa clear sinai atwi hinwi borok sao ta. Haiphano borok to kok rok chwngno naina hinwi sao. Tripura haste o kwrwng kwrwng khai rokno chini Tiprajwk bwrwi hai khe Tiprasa chwla lama kasujago, buini dophani borok bai bujago, tokjago. Kwbangma lai thangbaikha. Kintu chini borok rok justice, justice hinwi sano. Kintu kutung kutung no romya hwnkha hinkhe, last o romkha hinkhe taisa thamchi hela bo hinwi bo jotono sai mano. Phiya tini omo haino agini haino agini hai tini romjakya wng thangkha hinkhe norok bo haino harung nung. Kutung kutung bo khlaiya hinkhe samung chaya phano wngwi thangmani hai mano abo to. Kutung kutung kwchang aboni kok hai. Aro kaisa samung khlaina thangkhe to kaisa abo phatsa bo wngnani kok ya. Karon police rok ba naimwthang bodol rok hai khe ba je tabuk law cholwi tongmani hai de ba swi bwthamani, swi bwtharnani case wngwi tongo. Phiya ba police ta maya to beng khlai mano. Bo agi, agi norok bo kwbangma jaga nukha na, omo hai kok rok khna khna. Phiya ba bekereng bahan kwrwi, bwkhwnai kwrwi, suru bekereng kong sama bai se omo chwlani, omo bwrwini hinwi sai mano. Hwnkhe tini police proshasonok bo tangwi romya wngkha klai. Tini ni bising romnani nangnai hwnmani omo hai rokno ang khe omono tini tam sana muchungo. Chwng to naio, 1 second bisingo se romwi di hinwi nai. Chwng to naio, thikno. Chwngbo to omono kwrak khe chwngbo sano. Takhon chwng bono kaisa, as per kaisa chwng jora rwkha je 24 hour ni bisingo jate arrest khai di hinwi chwng to kok baksa bo sankha, aboni chini demand tongo. Abo borok to ihi to hwnwi hinya, ao chwng 24 hour mankhe aboni swkango chwng jodi khlai mankhe chini bagwi bo kaham kok, o kokno sao ta. Bo to kaisa jora khalaina thangthani khe 24 hour hinwi chwng jora kaisa ma khalai kha, amai kha. Tei kisisa kok khwnakha chwng phainai. Miya je phuru party tongo, je phuru bwrwi bus gari o je Tiprajwk khoroksa bukhukjwk. Bo je bus gari o hanai tinang romphre sombre khlaijak phuru, mane naimwthang rokno bo call khlaikha phu. Aphuru o kisa misa kok tik tak khwnao, aborok kheno nwng pura sai mano. Aswk aborok to ang thani clear bo kwrwi, bo kisa misa to je khwnakha, aborok je emergency je call khaina nangmani, amo hai rok call khaikha hinwi sao. Call khai phano bini kaham respond bo maliya, haini bagwi no bo teibo helpless wngkha ta, bujikha. Aro no kaisa teibo kaisa chwng sana thangkhe to chini bagwi jekhane phano se dugar busidi, mane khulugwi rwjakya, amo hai wngwi tongkha chini jora, hamya de phanchilai na samung chwngno bui sinle sak nangliya da wngkha, abo chwng saksi manliya. Karon chwng to kaisa help mane chubachu chwng nai no tongo. Haiphano je chubanai, chubanai rok je chini khorangno khwnaya. Orono chwng kaisa mane khilai tongjakma hai wngwi tongo ta. Orono kaisa clear nukjagwi tongkha ba srai srai hai se. Bo to try khaikha hai se kok bo bini help manani bagwi je bini bukhukni kok se manmani mote. Hai phano clear bini thani o amo hai chubachu manani a lama bini thani kwrwi kha. Chubanai hwnai rokno call khai bo omo hai respond bini kaham maya, kiphilmung mayani bagwino bo kaisa chubamu maliyani bagwino tini omo hai option thani soi thangkha. Hwnkhe to tei belai se kaham wngkha mun. Jodi borokno je emergency call khai borok chubakha hwnkhe tini omo hai chwng borok siniya ba chwng 24 hour ni bisingo chwng rwman glak, chini borok kaham khe siniliya, amo hai sajakna bo nangglak kha mun. Tini oro assistant driver ba chini passenger rok jodi help khaikha hwnkhe tini omo hai mwnago o samung wngglak kha mun. Belai kaham samung se borok hamya romnani bagwi teibo lama wngwi thangkha mun. Kintu samung hamya khlainano support khai tongo, omo kaisa chwng srai srai nukjagwi tongo. Assistant kaham no sai mano, passenger kaham no sai mano, bini gana achuknai kaham no sai manwi tongo. Tang saimaya wngnai ba kaisa nukhungo kaisa gari bisingo gothano gothoi tongwi saimaya, abo kebo poito chano chajaknai bo kok ya abo hai se kok. Abo obo srai srai mo hui tongo hai se borok borok. Borok omono hui tongkha. Tei a chaya khlainai borokno borok chubawi tongkha ba support khai tongkha. Omo kaisa chwng srai srai nukjagwi tongo. Omo se kok hai se kok. Hwnkhe 24 ghonta ni pore jodi romjakya khe tamo khe ma wngnai? Hai, abo ba saini man tong bole je jinis chwng nai tongo, abo jora a sar mano jora a jora bisi riyang khe ba hodo ba chanai khe tei ba yapri step ma janai tabo chwng nai no tong bole. Chini samung khe chwng khlai no tongo, kintu a samung no solve khlainai rok, nainai rok, chubanai rok, borok se chwngno abo kaisa mane tamo sanai mano hala lang kha dao, main khe abo se kintu chini nainai rok ni thani kintu abo sak nangya amo haya, chwng nainai rok khe nai no tongo kintu. Chaya no sabo le logi rwnai ba, chaya khlainai le sabo le logi rwnai, bono chwng kothok riya khlai tongnai ba. Kebo naiya hai chuko, kebo naiya. Am bagwi chini demand obono tongnai, 24 hour jodi borok o samna khaiya hwnkhe, chini obono chapjak, obono wngnai, chwng kubun step o bo thangnai mano hai chuko. Chwng bohot kha lok, bohot kha lok kha hai chuko. Tabo khunju bai khna khe mokol bai nukphu, mokol bai nukha khe sago kwlai phu, chini sago kwlai kha, bahai khe nokhoro chwngwi tongkha khe ba, chini nok gana chwngwi tongkha khe ba, abo bo abo sago khlaimani tongkha bwle, chwng tei kha logwi mali hai, omorokno chwng belai no kasu khaile khulo tongo no, ar kebo bo chaya khlainano support ta khai tong hai kok, tamo prosason hindi, tamo chwng public hindi, joto se chwng chubana nango, chwng thanai bo chwng nukha na bwle, chubai tong lai borok hamya rokno, tang logi rwba, tang hui ton ba, ta hui di, bini je samung khlaimani manjak teibo manjak nang hai kok, manjak khe ya bwle, nwng samung hamya khlai khe samung kaham ni manthai nwng mannai, samung hamya khlai khe samung hamya manthai nwng mannai, bini manthai mono marna nangnai hai kok, hai khe chwng borok hamya rokno tai chwng sokon malai hai kok, omo hai khe chubai tong hai kok. Acha bai, ingo, nini sinimung khe? Ang khe Shyamali Debbarma. Bo tamrok, mane? Ang Central TWF ni member hisabe. Belai khe hambai.